Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam petani muda milenial. Menjadi petani tidak harus punya sawah. Pada kesempatan video kali ini saya ingin mereview tanah untuk budidaya bawang merah pada musim hujan. Terima kasih bagi Anda yang telah mengklik video channel Petani Muda Milenial. Pada kesempatan kali ini saya ingin mereview tanah yang akan dipersiapkan untuk budidaya bawang merah pada musim penghujan. Pada bulan Januari tahun 2020, kali ini saya akan menanam bawang merah kembali pada kuartal pertama di tahun ini, yaitu tahun 2020. Hari ini jam 11 siang, cuaca hari ini sudah mendung. Tiap hari cuaca di daerah saya, yaitu Kabupaten Probolinggo, mendung atau hujan tiap hari. Jadi untuk pengolahan tanah seperti ini perlu perlakuan khusus untuk budidaya bawang merah. Ini tanaman bekas bawang merah. Dan ini tanah yang ada di got ini sudah dinaikkan. Ini luasan 0,3 sudah dikerjakan oleh 12 orang untuk menaikkan tanah ini. Kesulitan pada musim hujan untuk budidaya bawang merah yaitu pengkeringan tanah. Di sini tanah becek seperti ini. Seperti ini becek dan ini cenderung basah tanahnya. Jadi kita perlu pengeringan 1 minggu sampai 2 minggu. Tapi kadang proses pengeringannya tidak begitu efektif. Jadi ini perlu pengkapuran, yaitu proses supaya tanah tidak basah. Kita bisa menggunakan dolomit atau kapur pertanian. Kita bisa beli di toko-toko pertanian terdekat. Di sini akan saya lakukan pengkapuran pada lahan ini. Langkah pertama yang kita lakukan untuk tanah bekas budidaya bawang merah yaitu menaikkan tanah bekas longsoran dari tanaman yang dahulu, itu dinaikkan ke atas seperti ini. Kita bisa lihat lebih dekat lagi, tanahnya kita naikkan ke atas menggunakan alat sekrop atau lempak, atau di daerah saya namanya lempak. Itu dinaikkan, kita proses penjemurannya 1 minggu sampai 2 minggu. Tapi pada musim hujan itu tidak efektif, tetap cenderung basah tanahnya. Jadi akan ada proses pengapuran. Bagi Anda yang ingin terus update tanaman ini atau pengolahan tanah ini, silakan subscribe channel ini. Dan jika Anda memiliki pertanyaan, tulis di kolom komentar. Ikuti saya. Di sini sudah tanam bawang merah semua. Akan tanam bawang merah kuartal 1 di 2020. Ini penggunaan kelambu pada musim penghujan ini sangat efektif untuk menghalau air hujan pada tanaman bawang merah. Itu semuanya sudah menanam penggunaan kelambu. Jadi bagi Anda yang memiliki pertanyaan, silahkan tulis di kolom komentar. Kita lihat lebih dekat lagi sini. Ini tanahnya becek, sandal becek. Jadi ini masih perlu proses penjemuran 1 minggu sampai 2 minggu. Nah, di sini kita bisa lihat proses penjemuran tanah sebelum ditanami bawang merah pada musim penghujan. Di sini banyak yang menggunakan kelambu untuk menghalau air hujan supaya tidak terkena ke tanaman bawang merah langsung. Ini semua sudah tanam bawang merah meskipun musim hujan. Penggunaan kelambu sangat efektif sekali. Terima kasih bagi Anda yang telah menonton channel Petani Muda Milenial. Jika Anda memiliki pertanyaan, silahkan tulis di kolom komentar. Dan ikuti terus channel ini, subscribe, tekan tombol loncengnya supaya Anda mendapatkan notifikasi jika saya mengupload video-video lainnya. Terima kasih.